Ami prai Mongol Sutro suni bhante dagittun. Se Mongol Sutrobot je 38an Mongolo niti hoda Bhogoban Buddho hoye, siyen Changma hodadi. Se Mongol Sutrobo mui ikkunu Changma hodadi paat guri sunongor, bekkune tumi mon di suni thago. Mohamongol Sutro. Mohakassop Rajagrihot Mahasonghiti gocche. Ajol ajol orohot sei songhiti dakke. Egamone Bhogobanor Anando nitto sebeye. Anandoyo ajir oye sei songhitit boleye. Bhogobane mongol sobdo hudu henguri bujeye. Thik se doge Anandoyo sei songhitit hoi jeye. Anandoyo hoi jar mongol hi Buddho doge doge. Sunile mongol oi bhokti sroddhai mon dile. Ek somoye Bhogobane Srabostir Jetobon hiyongot boi roye por guri nijor bibek sugot. Danir moddhe sreshto dani Onato Pindik nang. Se srishtiye tuli diye Jetobon hiyongan. Sej redot debeda ikko saji suji ei Jetobonan por gocche dibbo sodok sorei. Tar pore diri aste Buddho idu elo. Bhokti sroddha dinei debe Buddhore salam gollo. Salam guri ek hittendi tigei tigei rolo. Ajjur guri theye bade gatai pijer gollo. Hoto debeda hoto manje mongol side gocchon. Hono jone ei jabot mongol sobdo no bujon. Hubonore mongol hoi, hi golle mongol amar? Doye guri ogo Buddho sagor janibar. Bhogobane huji oye debedabor prarthonai. Mongol hi desona der debo manjor sugottei. Seba pujo no gorana mitte dristi murukko manjore, sommok dristi seba gorana, pujo gorana genire, pujoniyore pujo gorana iyeni mongol oi. Tumi sunile ei doge begor suk oi. Sotto dhormo je dejot thai, sidu jormei thele. Age gocche punno loi gin dinei role. Sotto ar sommok pode nijore salana. Iyeni olo uttom mongol doyer Buddhor desonai. Nana rokom sotto bisoy dole dale janana. Nana ham sigi sagai nanan jinis banana. Sikke guri sikkito oi niti hoda hole. Duk no peye hoda honi manjoloi solile. Mongol ortho iyeni hoi Buddho bujei dilo. Debedaboi huji olo dole buj pelo. Ma babore seba gorana, mok po palana, upokaror chesta gorana, oupokar no gorana. Pap bebsa pelei di sot bebsa gorile, gom bebsai jibon judi tumi salei gele, iyeni oi uttom mongol Buddho gunor desonai. Santi pelo iyeni suni doyal Buddhor desonai. Santi pelo iyeni suni sorgo logor debodai. Dan gorana aro dhormo palana ekasitto guri. Hudummore upokar gorana opromad sodhormore duri. Uttom mongol iyeni hoi Buddho unor desonai. Buji parer mongol sobdo sorgor debedai. Ade duri mone mone pabot hono mon no dena. Gaye puri hoda battai pabot no jana. Mod no hei punyo hamot den bang no alei. Sotto dhormo punyo ham judi bege guri jei. Iyeni begor mongol oi doyal Buddhor desona. Sugi on debo manye, sugi on debo maneye judi oi palana. Ijjot pebar manjore ijjot judi dile, norom guri begor loi hoda battai solile. Jiyen pai siyen doi huji judi tele, upokarir upokar siger judi gele, somoi somoi hiyongot je dhormo hoda sunile, iyeni oi uttom mongol ei doge solile. Khoma gorana manjore mohottor lokkon hoi. Hoda dhorana adej manana baddhotar gun oi. Silo gune gunoban bhikkhu sramon munire dega gorana tara loi hiyongot je somoy ontore. Dhormo hoda alap salap somoy somoy gurile, iyeni oi uttom mongol, suk tarar bej mile. Topossaya brahmacharjoi pap hoi oi jai, aro mongol arjo sotto dole judi bujo jai. Nirbanor pot judi pore debeda ar mane, tattun bej mongol ar hono hule nei. Lab guno ar bon nange aro gom nang pei, ej bagini judi ar suk dugotte. At babotte lugo dhormo iyenire hoi, ei dhormot jemon nahi huji bejar noi. Lub hingse sit pora duk hiyor judi no thai, oggen monor hajor bijor duo judi jai. Ere ere pappanire bol peye guri tele, uttom mongol iyeni bek palele suk mile. Debo manjor mongol oi iyeni judi palan, sero hitte joi gurinei bol peye jibon hadan. Ei hoda hoi Bhogobane mongol sobdo bangi bujelo, 38an mongol niti palebar holon. Bhogobanor sotto hodai begor mongol ok, rog bedi abot bibot, ontorai upodrob, omongol, durnimito, papogroho, lokkon, harap sobon, bekkani dongso oi jok. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei Mongol Sutrobo Changma hodai onubad gocche Sroddheyo Proggalongkar Mahathero Bhante. Mui Bhantere uddecche ju ju aro bondona janang.